MS Dokmoka LAMPS along ningkan isek amei mate AGM amei padoponsi bangso a-LAMPS ansose kapachingthurponji aputhak chingki chethanpon. Pini Chiti niphai 21 arni Mahamaya constituency kaparlo Dokmoka Cooperative LAMPS along Annual General Meeting amei padopon. Bangso a-LAMPS along Chairman Rajen Rongpi, chunbang Bapuram Singnar atum lapen BOD members anparta staff atum pensi bangso amei chepatirpiponlo. Observer aman pen Senior Inspector Yuvaraj Thaosen lapen Junior Inspector Cooperative Society Jitendra Rongphar atum chetongdun. Bangso AGM along LAMPS chunbang Bapuram Singnar ahin pensi kedamtang 2021 lapen 22 aningkan angbong ko-ansi ale kelong ma kelongle ma aputhak kachetongdun shareholders atum athengno paklang pen thanponlo. Kevangji 2022 lapen 2023 aningkan bangso a-LAMPS mesen pen kelana pen ansose kapachingthurponji aputhak chingki chethanpon. Lapen bangso a-LAMPS along rat pen kelang charidunji aphan internal auditor inut aphan ingvaipon. Lasonlo je non kevangji kelang kimi internal auditor pu hisap pen nelitum Bini Teron aphan alangliphan appoint ponlo. Bang ko-an aphanlo? Inutvet, inut aphansi pipon, Bini Teron alangli amen ke. Pen ke nelitum lalo, je pini ining samolo je kadokave shareholder aphan sitame alanglitum aphan nelitum Dokmoka, MS Dokmoka LAMPS ahin pen chithi pale ateng pen alanglitum ongdung a shareholder atum nangchetongdunlo. Lapen te ARCS Diphu pen nangpinkhat ateng pen agenda ateng pensi nelitum mei ta padoponlo, laso agenda ateng pensi nelitum mei ingsamjin pen pachunpon theklo. মানে আচল কথাটো কি হ'ল, লেম্পছ এখন অনলি PDS বিজনেছটোৱেই নহয়, তাৰ বাদেও আপোনালোকে ডিপ'জিট মবিলাইজেশ্যন কৰিব পাৰে, আৰু লগতে আপোনালোকে ফাৰ্মিং কৰিব লাগে, ফাৰ্মিং বিজনেছটো কৰিব পাৰে, আৰু লগতে আপোনালোকে ফাৰ্টিলাইজাৰ বিজনেছটোও কৰিব পাৰে। তো বহুতখিনি ব্যৱসায় আপোনালোকে লেম্পছৰ জৰিয়তে কৰিব পাৰে। সেয়েহে আমি ডিপাৰ্টমেণ্ট ফালৰ পৰা আহি সিহঁতক অলৰেডি AGMতে বুজাই দিলোঁ আৰু কৈ দিলোঁ কি কি ব্যৱসায়টো কৰিব পাৰে বুলি, যাতে ভৱিষ্যতে সেইখিনি গোটেইখিনি ব্যৱসায়টো ভালদৰে কৰে আৰু তাত আমাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ফালৰ পৰা সদায় সহায় সহযোগ থাকিব। Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.